Ganda yan, babe. Mapapis mo ito. Open mo. Thank you. Ito yung pink. Sige, open mo. Wow! Yan. Mas maganda yung pink. O, saan mo yan isasabit? Kabit mo na dyan muna o sa ID mo muna, babe. Aga na yung kalat na, parang hindi ka naman. Thank you. Sige lang. Sige, madam. Okay, thank you. Tingin. Yung